See on see, mis ma näen, kui maineid teen. Tule minu sisse. Tule minu sisse. Ja ise veel naersin. Saadangi. Kalle on nii higine juba. Ma ei saa mitte midagi aru nagu. Ei saa, jah. See on nagu ühe paja toit mu jaoks praegu. Kuule, aga me võime siis ju võita. Tahad nagu kasutada nagu mingi madalat tossu laval, siis see on mingi süke 6-7 kilo, eks? Ja oleme aastas. Mul on kuus. Lavakujundus, raha, kostüümid, back, sotsiaalmeedia. Pihipikk läks põlema. Ei! Teised riigid saavad nagu riigi poolt 100 kilosid ja meil on nagu veits see, et pliiatsi peast nagu ime välja seda mingit nagu asja ja seda nagu raha. Okei, tugevalt oma žanris nagu. No see on hea. Aastal, kui läks Leto Svet meid esindama, mina nutsin kodus. No tšau. Tere tulemast vaatama Teema eriepisoodi. Täna oleme muusikalainel ja muidugi sellel kõige olulisemal Eurovisiooni lainesagedusel. Just nii, me hakkame teiega koos vaatama tänavusi Euroopa lugusid ja hindama, kes võiks võita ja kes haledalt põruda selle aasta Eurovisioonil. No nii, tere taas stuudiosse, Kärt, Amanda ja Janet! Kuulge, täna on meil siis Euroopa Special eriepisood. Kas te olete muidu suured Euroopa fännid või? No ikka vaatan küll, kui see toimub ja viimastel aastatel just parima sõbrannaga koos, siis on tore kommenteerida ja naerda ja midagi. Ma just vaatasin kunagi rohkem viimastel aastatel vähem. Miks nii? Ma isegi ei tea. Võib-olla sellepärast, et ma vaatan telekat veits vähem kunagi. Ma on õnn olnud sattuda kassetile nii-öelda. Lava taha või kuskile back'i laulma. Aga eks ma olen ikka hoian nagu pöialt ja olen kursis iga aasta, et ei saa ikka vahele jätta ühtegi aastat. Ja Kärt, või sorry, Jamie, kuidas sul? Potato. Mina ikka vaatan, ma olen ikka suur fänn ja eelmine aasta ma vaatasin Eurovisiooni kusjuures Maltal. Ma reisisin, tegin soolotrippi, tegin Maltale. Nice. Ja seal oli mingi suurel, mingi platsil oli selline ühisvaatamine. Nagu oleks praegu pannud Vabaduse väljakule mingisuguse ekraani püsti ja vaatanud kõik koos. Ja seal vaatasin. Tore oli. Meeldis. Ja olid siis võitjaga rahul või? Ma isegi ei mäleta, kes võitis. Austria. See, kes tegi kõiki žanreid korraga või? See, kes seal mingi paadi peal hulgas või? Jaa. Okay. Ei olnud see, ma mõtlen Neemot, kes oli üle-eelmine aasta. Neema oli Šveits. Neema on natukene ära keerandunud. Eelmine aasta Eurokal ju vaata, Neema esines ka vaata. Sellega ei läinud hästi. Tegi seal mingi avaactive finaalis või midagi. See oli... Merlaunast tulemist. Mis see Reikop ütles selle peale? Midagi sellist. Ja ta ütles midagi head küll ja... Et Maire Aunaste või? Ei? Ja midagi oli jah. Ei, no aga tõesti. Nagu Maire Aunastega juba halvast tujus. Ei no see oli, ma olen nõus, mulle väga Neemo see võiduäkt nagu meeldis, see super hästi kirjutatud lugu, nagu ideaalne võidulugu, eks ole. Aga ma olen nõus, et see, mis ta seal järgmine aasta tegi, see oli nagu veits sus. Veits hüsteeriline võib-olla. Veits võib-olla hüsteeriline, jah. Aga ei. Ekspressiivne. See on kunst. Kompame piire, on ju. Kompame piire, väga õige. Ja jah. Aga teeme ühe asja selgeks. Kes meist siin on üldse Eesti Laulul osalenud, millega ja mis kohad? Mina ei ole osalenud, mul kohti ei ole. Nii. Ei, mina olen ikka on ette tulnud ja olen osalenud 2 korda ja 2020 õnnestus pääseda teisele kohale. Beautiful Laiga. Darling, I can't fight for you anymore when you give me faith and tear it away. Ja nüüd millalgi tahaks kindlasti uuesti jälle minna.
kuidas teil, noored hinged? Mina isiklikult pole sooloartistina pääsenud, olen saatnud ja olen solvunud, sest pole saanud. Aga pikka viha ei pea. Olen back'il olnud, ma jumalissand, ma ei tea palju. Mina olen ka mingi aasta saatnud ja ei ole saanud. Jaa, ei võta südamesse. Muidugi. No mina Tramanda, let's go, let's go! See juhtus kogemata, see on tegelikult pikem jutt, aga ma teen lühidalt. Ma kirjutasin lihtsalt ühe päevaga enda arvates sellise, alguses ma hakkasin hästi dramaatiliselt, see on nii valus lugu ja kõik niimoodi, aga siis ma hakkasin mõtlema, et see refrään on nii haige ja siis ma mõtlesin, et see on selline nagu magus valus, et see on kohati ka nagu nalja mingi äkt ja siis ma olen alati huvi tundnud, et kuidas see Eesti laul ikkagi käib. Et kuidas ma tahtsin lihtsalt nagu sportlikust huvist teada saada, kuidas saab sinna nagu lugu saata. Muidugi. Ja siis mul oli üks sõber, kellega koos ta aitas mul seda lugu siis lindistada. Ja siis pakkusin talle välja, et saadame lihtsalt nalja pärast, ma tahan lihtsalt teada, kuidas see käib. Ma tean, et ma nagunii ei saa, mul on täiesti savi, lihtsalt nagu saadame. Ja ise veel naersin, saadangi ja siis üks päev, siis kui hakati nagu helistama nendele edasi pääsenutele, et siis oligi see, et mingid tuttavad, Eesti on nii väike ka, et kes siis sai edasi ja kõik juba nagu rõõmsad ja nii, eks ma vaatan, mul oli ka mingi vastamata kõne, kahtlane number. Ma ei tea, miks, mida ma mõtlesin. Ma olin nagu, ma ei tea, see on mingi lambi number, vaata. Et ma ei eelistanud tagasi, ei huvitanud üldse, ma olin nagu täiesti veendunud, et ma nagu nii ei saanud, ja ma võtnud seda kuidagi tõsiselt. Ja siis kuidagi päev hiljem helistas mulle Tomi Rahula ja oli, et kuule, et kas sa tahad osaleda konkursil või nagu, mis asja, miks sa vastu ei võta, vaata. Ja mul oli nagu, et sina oli Tule minu sisse või? Jaa! See oli ju... Really? Jah. No nii, kokku viinud seda. Ma sain praegu teada. No ühesõnaga, ta helistas ja ma ütlesin Tomile, et kas see on praegu mingi nali või? Et nagu ma ei uskunud seda, et ta oli mingi, ei, see ei ole nali, nagu ütlen ära, vaat, ma olin mingi, okei, fuck it, nagu, toi. No see oli minu jaoks lihtsalt mingi performance näidata nagu oma loomingut või teha midagi crazy't, et nagu ma väga ei promonud, väga vähe tegin mingid postitusi, et hei, hääletage minu poolt, et see oli nagu minu jaoks siuke huvitav oli koha peal käia, see oli see aeg, kui need veerandfinaalid olid. Ja, ainuke aasta, kui need veerandfinaalid olid. Minu jaoks oli see väga huvitav kogemus, lihtsalt vaadata, kuidas see käib ja nagu, ja kus see Tramanda nagu tuli lihtsalt, võtsid, meem või? Panen selle. Ei, suht meem jah, see, et kuna ma tegelikult see lugu, selle loo ma kirjutasin valmis, ma mõtlesin, et aga kes siis seda nagu esitab, siis ma mõtlesin, et Tramanda on ka nagu naljakas, et nasta olla siis üle võlli mingi karakter nagu tegelane ja siis jah. Ja ikkagi ma pean küsima, Tule minu sisse, et mis teema nagu sellega oli? Sest see oli refrään. Ja millest see refrään rääkis? Ei, see ongi kahemõtteline, sa võid igast asju mõelda, mis mõttes või, näiteks mu üks tuttav ütles, et ei, et tema jaoks see ei ole üldse naljalugu, et see on väga sügav ja tule minu sisse kõik väga hingevalud ja kõik need asjad. Väga tore, et see on täpselt see, mida sa tahad, et see oleks. Võtta see täpselt nii. Ja mis sina isiklikult mõtlesid, kui sa kirjutasid need sõnad? No ma räägin, tegelikult mul oli just olnud üks lahkuminek ja siis tegelikult need sõnad on kohati väga morbiidsed. See, et sind koorida tahan oma nahalt ja kõik see, et tegelikult see algas väga nagu dramaatiliselt, aga siis see võttis nagu need pöörded ja see muutus aina naljakamaks. Ei, no selles mõttes üli kõva, et nagu siuke provokatiivne vaata pealkiri, et nagu kohe kutsubki kuulama, et oot. See oli nii naljakas ka, kui Ringvaates välja kuulutati need, kes edasi said alati, kui keegi saatejuht pidi nüüd ütlema või Keter Jaani seal veerandfinaalis ka, et nüüd tuleb Tramanda, tule minu sisse. Just, et Keter Jaani seda ütles nagu, yes. Minu sisse. Ja. Üligeniaalne. See on nagu geniaalne pealkiri, et lihtsalt keerata saatejuhtidele nagu neine. Ja see oli kogu. Ja absoluutselt jumala äge ju, et see sai tehtud ja et selline võimalus tekkis. Ma olen üli tänulik.
nii, ja sina oled nüüd terve aeg, Janet, siin olnud blown away, et Amanda on tegelikult Tramanda. ja sinul on Eesti Lauluga mingit kokkupuudet olnud või? Mina olen see, kes ütleb, et kahjuks jah. Sul ju on ju? Jah, ongi kahjuks jah. Miks kahjuks? Sest et see oli minu jaoks ääretult igas heas mõttes nagu hästi ebameeldiv kogemus nagu. Et jah. Sorry. Ei, see sealt teeb mingit komöödiat. Tahaks tõsiselt rääkida, eks ole. Ebameeldiv kogemus, tahaks teha kunagi uuesti, sest et tahaks uut kogemust peale. Ja nii lihtne ongi. Davai. Kaotused, hingelitsa, lenda kaasa, minu ees nüüd näita teed. Soojad tuuled, õrnad kuuled. Tahad rääkida, miks oli ebameeldiv või ei taha? Ma ütlen nii palju, et kui sa ei ole mitte mingi nimi ja mitte mingi artist ja sa teed selle laulu põhimõtteliselt kogemata. Nagu mina. Nojah, aga minu jaoks see nagu sa lähed sinna suurde tralli ja sul eeldatakse nagu mingid teadmisi, mida sul lihtsalt ei ole. Sa lähed kuhugi ümarlaua kohtumisele, sa isegi ei tea, mis tähendab sõna visuaal Eesti Laulu mõistes nagu, või mis tähendab produ või mis tähendab valgus, mis lavakujundus, raha, kostüümid, back, sotsiaalmeedia. Minu jaoks oli see nagu suured kurjad mehed olid lauad ümber ja nõudsid minult vastuseid, mida mul ei olnud. Absoluutselt, artistina üksi nagu selles olukorras olla, kui sa ei tea tegelikult, mida nad üldse tahavad sult, sa ei oska isegi. Point on selles, nad küsivad sult kõik, et mida sa siis tahad, et me võime sulle küll teha ja aidata, aga point on selles, sa ei oska isegi, sa ei tea, mida tahta vaata. Ja sa ei tea isegi, mida, nagu jah, ja mida... Mis on võimalik ja mis ei ole ja mis on utoopiline, mis on realistlik ja... Mis sa tahad, et su visuaal, mis visuaal, mis tähendab, mis... Kui kohta ja... Mis mingi LED, lambid, mis asja nagu, et no samal ajal mehed põrnitsevad sul otsa ja mitte üldse maha teha neid suuri tugevaid, hirmuäratavaid karvasaid mehi, kes seal ümarlauas oli. Nad tegid oma tööd, aga ma ei olnud, ei ole tegelikult kind of tänaseni ju, ma ei ole lihtsalt, mul oli see, et aga öelge palun teie, mis oleks hea. Keegi ei olnud mõelnud selle peale, sest nad ei pidanud selle peale mõtlema. Aga mul ei olnud teadmisi ja mul ei olnud enesekindlust. Ma keskendusin rohkem backilauljate kostüümide peale kui enda laulmise peale näiteks. Sest ma ei osanud paremini. Esimest korda kõrvamonitoridega Eesti Laulul. Esimene kogemus kõrvamonitoridega oli mul Eesti Laulu laval. See on crazy. Ja mul antakse klapp, mul endal ei olnud isiklikke. The fuck are those nagu? Antakse kõrva. Nagu jah, vaatajal lihtsalt, et kõrvamonitorid on jah, need siis väikesed klapid, mis sul esinemise ajal artistil on nagu kõrvas, kus sulle jookseb nagu kogu see sound jookseb sul siia, sest lihtsalt sellisel nagu Unibet Arenal, seal on lihtsalt see, et see kaja on nii hull, et kui sa oled laval, siis sa hakkad kuulma delay'ga, kui sa hakkaksid kõlaritest kuulma nagu seda muusikat, mille peal sa laulad. Seega sellepärast on need kõrvamonitorid. Jah, antakse sulle need, siis öeldakse, et kas on okeid, heli, ma ei tea, mis pole on okei, ma pole ever neid proovinudki. Muidugi, aga kuna see kõik käib liini töö pealt, sul on 10 minutit aega, sa teed nii hästi kui saad ja see oli lihtsalt nii halvasti tehtud, et see tegelikult ei olnud nii halb, kui ma arvan, sul endale tundub. Minust ka, mina mäletan, et see ikka väga meeldiv oli vaadata sind. Ma tean, et see lugu... Ja sa laulad lihtsalt super hästi, see on ju lihtsalt loomulikult nii naturaalne. Ma tean, et see ei olnud sul endal vist lemmiklaul. Ei, kindlasti mitte. Oi. Aga ma arvan, et sa tegid oma parimal sellel hetkel ja tegelikult sa pead endale ka kõik mis iganes vead, mis sa ise tead, mis sa tegid, endale andeks andma. Jah. See olid väga tubli minu arust. Jah, aga ma ei ole tänase päevani vaadanud, sellest möödas ma arvan mingi 5 aastat minu sellest aastast. Ja ma ei ole tänase päevani vaadanud oma esinemist YouTube'ist, sest et ma lihtsalt ei julge.
tõesti ei taha, ma ei taha nagu Okay. See on umbes sama, et ma ei ole siiani vaadanud oma näosaate finaali esitust, sest ma lihtsalt ei taha seda ma olin nii närvis ja nagu kartsin, et nagu tead, las ta olla. Ja kusjuures ma ei mäleta sekundit ka laval olekust. Ma mäletan seal algust tooli peal olemist, kus ma mõtlesin, et ma nüüd oksendan siia ja ainuke inimene, kes tuli mulle lavale, ta nägi, et mul on nagu täiesti kaamenäost, oli imeline Sebastian, kes ütles mulle, Janet, kõik on hästi ja järgmine hetk oli lõpupoos. Mis vahepeal toimus, ma ei mäleta mitte midagi. Ja siis, funny story, appi, kes on Tomi Rahula naine? Anni Rahule. Anni Rahul oli see, kes tegeles meiega Päkkaris. Ja ma läksin, Anni on minust ju meeldab, ma olin pikk naine. Mina olin könn 1,60 m on ju. Ja ma läksin Anni juurde ühe pausi ja Anni, et no kujutage ette. Anni, et kas ma jõuan pissil vetsus ära käia või? Anni vaatab lihtsalt mingi. Ära praegu palun mine. Okei. Ja see oli teine hetk, mida ma mäletan sellest. Ja see oli kõik. See oli minu Eesti Laulu kogemus. Ja miinus 1500 eurot, 2000 eurot oma taskust. Hurraa! Hurraa! Success! No igatahes mina tahan sind Eesti Laulu laval veel näha. Nii et sa pead lihtsalt... Kas see on mõtlema nagu loo, millega sa ise oled 100% vaata nagu rahul. Aga eks see ongi keeruline, aga mul endal ka samamoodi keeruline leida seda. Jah, kuulge sõbrad, aga selle aasta Eurokas. Kas olete üldse silma peal hoidnud lugudel? Teate midagi? Maailma lugudel ei ole hoidnud silma peal. Ei tea, kellega me võistleme. Ei tea. Ei tea. Oota, ma... Menetlemine käib kõik, sorry. Ma ei taha lihtsalt, et see sul näo ees on. Cute. Ei tea, pole kuulanud, pole vaadanud mitte midagi. Ainuke asi, mis mind kummitab on paare vastu. Selle aeg on läbi. Sellest on juba möödas, jah. Et põnev on ju see, et see aasta ju 5 riiki boikoteerivad siis Eurovisiooni ja ei osale, sellepärast, et Iisrael on lubatud osalema. Ja need 5 riiki, kes ei osale, on Island, Iirimaa, Holland, see on väga tugev olnud, eks ole, aastate jooksul, Sloveenia ja Hispaania ka. Hispaania! Ja. Oh my lord! Issand, see on seega ju... need riigid ei osale. Kuule, aga me võime siis ju võita. Konkurente on ju vähe. Sellepärast, et Iisrael lubati, siis need riigid ei osale. Hoopis selline. Aga jällegi mingid riigid on tagasi tulnud. Austraalia. Minust ei ole olnud mingi viimane aasta oligi ka või? Oot, seda ma ei ole. Vahepeal oli. Minust ka ei ole. Eelmine aasta ei olnud, aga jah, vahepeal oli. Aga ta ei ole teinud väga häid esitusi ka. Ei ole olnud. See aasta ennustatakse Austraaliat suht kõrgele kuskile. Ja, aga vabandust, Eurovisioon ja Austraalia. Mina ei ole sellest loogikast kunagi aru saanud ja ei hakka ka saama. See on aus point, eks ole. Austraalia on nii üksinda seal. Tahab kord aastas tunda, et ta kuulub kuhugi. No las nad siis olla. Mis te muidu Eesti võiduloost arvate? Too epic to be true. Yeah. Mina ütleks kokkuvõtvalt, et no mina olen alati olnud Eesti Laulu suhtes. Iga aasta ma olen nii kriitiline ja kuidas ikka see ja kuidas neid ikka valitaks. Olles ise olnud mingi täiesti haige looga seal on ja ma olen nagu kindlasti õige inimene õiendama, aga lihtsalt minu jaoks see aasta kuidagi hästi, vaata, ei ole enam eraldi žanreid, vaid kuidagi kõike pannakse kokku ühte patta ja siis paratamatult jääb mulje, mitte et ei võiks eksperimenteerida, aga lihtsalt see, et kõigile midagi, et jumala eest see lugu meeldiks nagu võimalikult paljudele inimestele, aga siis see on nagu selline, see jätab väga selgrootu mulje ja et kuidagi jah, ei olnud rahul, et tahaks näha rohkem sükest puhast žanrit ka. Mis sa mõtled puhast žanrit? No kui on rock, siis ta on rock, ei tule vahepeal sinna mingi mingi disko vahele ja siis juba kolmas nagu, et laulud ise on liiga miksivad mingid žanrid. Jah, ja siis mulle jääb see lihtsalt mulje, et üritatakse võimalikult paljudele nagu peale minna. Ja minu jaoks on see, aga mis siis üldse nagu, mis selle mõte on? Et väga üldised ja väga pop-raadiolikud justkui nagu. Isegi mitte pop, ma ei saa nagu aru, et see on mess või nagu kuidagi, et no see ju vast oleneb lihtsalt aastast ka, et mis laulud nagu saadetakse. Jah, noh jah.
No see on muidugi maitse asi ka, sest mul on ka samuti väga palju tuttavaid, kes iga aasta saadavad ja minu meelest väga head lood. Noh, jällegi, aga siis tundub nagu uskumatu, et kuidas see nüüd jälle ei saanud, et täielik hitt on ju ja žanri puhas mingi rock-lugu ei saanud ja siis kuidagi, ja mulle jääb mulje, et üritatakse väga paljudele nagu korraga meeldida, et saada nagu hääli, aga siis lõpuks nagu minu jaoks on see veits siuke sell out. Ma näen ka mingit selget struktuuri selle vahel, kuidas sinna lugusid valitakse, et on alati üks mingi nobody on ju, siis on mingi 4-5 mingit selget nägu on ju, et seal on ikkagi mingi kindel süsteem ja sinna nagu murda. Et noh, Eestis me olemegi siin konnatiigis, et meil on siin paar suurt konna on ja teised on need väiksed need ujuliblikud seal tiigi peale, kes üritavad nagu pinnale saada, et eks see kahjuks see süsteem on selline nagu ta on ja need, kes pääsevad, neile ainult tugevat närvi ja palju raha. Sest et noh, see on kallis ettevõtmine, eriti väiksel artistile. Nii palju, kui ma olen kuulnud, siis eks Eurakale minemise budget nagu siin ninjadel ka ikkagi pidi olema kuskil seal mingi 100 000 nagu juures. Ma ei tea muidugi, mis nende see final plaan oli, aga ma tean, et siis kui see võit tuli, siis oli nagu teemaks oli see, et davai, et kus me nüüd selle nagu 100 kilo nagu saame, et seal nagu show'd teha, sest ma nägin nagu tegelikult selle aasta Eurovisiooni neid efektide nii-öelda price listi, vaata, mis saadetakse kõikidele riikidele. Ma olen seda nagu näinud ja see on ikka päris haige, et tahad nagu nii finaalis kui poolfinaalis kasutada nagu mingi madalat tossu laval, siis see on mingi süke 6-7 kilo, eks ole, maksad selle eest, et seda külma tossu. Ei, seal on veel niimoodi, et 1,5 minti tahad, siis on nagu mingi 6 kilo ja tahad terve 3 minti lugu, eks ole, siis on nagu mingi 8-9 kilo. Siis mingid büropaugud, et sa tahad, et seal mingi flash käib, eks ole, see on nagu süke mingi 10 kilo seal, eks ole, ja tegelikult sa tahad ju, sa ei taha ühte pauku, kui sa juba paned, siis sa tahad neid pauke nagu rohkem, eks ole. Et see on ikka tegelikult 10 000 juba, mis nagu lihtsalt sinna alla läheb. Pluss veel see, et seda show'd mõelda, sa tahad ju palgata kõige paremad inimesed, eks ole, nii ma üldse ei imesta, kui see eelarve võibki olla kuskil seal 100 kilo juures, aga reaalsus on see, et Eesti riigil ega ERR-il ei ole tegelikult seda tuhhi nagu, neil ei ole seda, noh. Neil on nagu, nad maksavad nagu juba 40 000 lihtsalt selle peale, et kogu see nagu Eesti Laulu tiim nagu logistiliselt nagu nii-öelda artist ja tema backilauljad ja siis Eesti Laulu mingid delegatsiooni seal inimesed, eks ole, et nemad kõik sinna nagu koha peale saada, juba see nagu tegelikult seal ja 2 nädalat neid siis majutada seal ja sööta, juba see on nagu mingi, ma pakun mingi 5-6 kilo, eks ole, per inimene, ehk siis nagu neil läheb 40 kilo läheb selle alla ära, aga siis lõpuks show jaoks, millega me võistlema lähme, selle jaoks tegelikult nagu raha ei ole. Sest lihtsalt ERR-il ei ole raha ja no see on lihtsalt nagu faktiline, eks ole. Aga siis ongi, et mida siis üldse teha, et ongi see on Tšajeva, kes võtab nagu, paneb hooandjasse üles, et annetage mulle, et nagu mu kleit ja projektorid maksavad 65 kilo. Aga aus ju, tuleb meid esindama. Muidugi ei ongi aus, muidugi, aga no lihtsalt, et noh, et see on nagu nii kurb, noh, selles mõttes, et nagu tahaks, et nagu riigilt oleks see nagu toetus olemas, et lihtsalt oleks nagu level nagu playing field, et tasane nagu mänguväljak oleks, eks ole, et teised riigid saavad nagu riigi poolt 100 kilosid, et nagu teha seda show'd nii hästi kui saab ja meil on nagu veits see, et kurat nagu mingi pliiatsi peast nagu ime välja seda mingit nagu asja ja seda nagu raha, sest nagu no midagi pole teha, raha ei ole, eks ole, aga no see on nii väikse riigi nagu saatus meil, eks ole. Boom. Ma arvan, et nüüd ongi aeg liikuda tänavuse Eurovisiooni lugudeni. Oleme Kuulbeti koefide põhjal valinud välja 6 kõige põnevamat etteastet ja hakkame neid siis 10 palli skaalal teiega koos siin hindama ja vaatame siis lõpuks, et kontrollime, kas meie ennustused lähevad kokku rahva omaga. Sobib teile see plaan? Väga hästi. Ja oota, kas me peame kõik nõustuma või? Ei, me ei pea, me paneme nagu kõik omapoolse hinde 10 palli skaalal ja siis me lööme keskmise kokku. Esimene track on Taani ja Søren Torpergaard Lund for Vigarhjem. Super! For Vigarhjem. Nonii. Oli mu pronunciation õige või? Nonii, vaatame. DJ. Ossa!
ma nagu Maneskin veits ju. Olli. veits on jah. Tal vaatavad silmad. Miks sa kõõrdi vaatad? Oh my god. Okei, jälle. Jätage ära. Oh, he got my attention. Okei, siin on jälle mingi... Ma nii lootsin, et on hetero. Okei, mulle väga meeldib. Mulle ka meeldib praegu. Äge visuaal on. No nii, akvaariumisse. See on lahe kaader. See on lahe, jah. Okei. See oligi refraan või? Aga midagi ei puudu, mingi orgasm ei puudu praegu, jah? Ja ref oli nõrk, esimene ref oli Mingi nõrk. võimsus ei puudu, jah. Vaikselt pildid, vaata. No, keri nüüd, keri. Suudle. Oi, trikk. Nägite trikki või? See oli äge. Lasteajas samamoodi. Noh. Ei sure ära. Nüüd nad on kasti sees. Kas ta tuleb ka kastist välja? Amanda ohkas nii sügavalt. Värvi muutus. Punane. See kasti idee on päris cool minu arust. Ei no, tegelikult oli vaja seda bluusi. Kalja on nii igine juba. Let's go! Okei, see oli äge noot. Kerib. No ma ei tea, kas ikka kerib või? Tal on mingi 10 sekki Enne saab läbi, kui lõppu kerib. Hästi, tublid. Näita neile. Näita neid. Minu arust nagu mingi sünkroonis kore on alati nagu üliefektne silmale ja lahe vaadata nagu. Kohe, et ma ei tea, refi jää meelde. Guten Tag! Mis asja? See on Taanis, see on ju saksa keel ju. Saksa keelt räägib. Taanis räägitakse niimoodi. Ei oota, aga kas ma olen loll praegu või? Ei, sa ei ole kunagi loll. Kas Guten Tag taani keeles... saksa keeles head päeva. Jaa, aga miks ta on ju... Ja aitäh teile. Mis keelt räägitakse? Kus kohas siis? Taanis. Kas saksa? Miks ütles ta Guten Tag? Gutenberg. Kirjuta chatile praegu või? Tag, jaa. Nii. Taanis räägitakse peamiselt taani keelt. See on Taani ametlik keel. Kas saksa keel? Saksa keel ei ole Taanis peamine keel. Miks keegi ütles Guten Tag? Tähendab saksa keeles tere päevast. Võib-olla te teete midagi muud siis? Võib-olla me oleme ise mõnge. Oota, kuulge, aga mis emotsioone see lugu tekitas teises? Ei tekitanud või? Hästi natuke tekitas. Hästi natukene. Ei, see, et nad tantsisid niimoodi sünkroonis oli tõesti väga tore. Mulle meeldib vaadata liikuvaid inimesi laval. See kasti teema oli tore. Kutil kena välimus, aga laul ei jäänud üldse meelde. Ref oli väga nõrk minu arust ja seda lõpukulminatsiooni ka ei tulnud seal. Värvivahetus võib-olla oli highlight. Kõrge noot, seal oligi see seal oli päris 2 kõrget nooti. Ja, kui ta seda kõrget nooti veits pikemalt hoiab ka, siis ma arvan, et on nagu see Eurokal võib mõjuda sitaks hästi. Ma arvan, et no kuna tal on veits see süke, mis see õige sõna on, mis lukk see on? Nagu süke homo lukk. Ei, see on Homo nägi välja. Ei, süke sooneutraalne lukk minu arust. Uniseks lukk, vaat ja see on õige hästi öelda. Kuidas see uniseks oli teie jaoks? See oli ju mees ju. Ei olnud Janet. Oi, nii lappes on Janetil radar ju. See on küll halvasti öeldud praegu. Ei ole lappes. See ei olnud. Kas sa öeldud, et see oli püha heteromees või? Ei, mitte see. Võib-olla lihtsalt minu jaoks see, et oli, kuna ta oli nii Maneskini moodi ja Maneskin on minu silmis ääretult mehine mees. Siis võib-olla tekkis mul seal see seos. Et ta nagu, võtame näiteks Jaakob Kreemi silmameigi Merkina mängides. Pani hullult musta, on ju. No meik missugune. Ilgelt mehine.
mul oli ka, see ei pannud tähele. See minu jaoks oli nagu võib-olla see nagu seos tekkis selle mehelikkuse, selle looki. Ei nagu mingi dark vibe oli siin olemas, mis oli nagu nice selles mõttes. Et ma arvan nagu selle minu arust selle unisex looki puhul, ma arvan, et tal võib minna Eurokal nagu super hästi, sest eks midagi pole teha, eks Eurovisiooni seal fännkonnas on mingi täheldatav trend ka, eks ole. See on see kogukond, kus on see väga teema, väga austatud. Ja, panemegi nüüd hinded. Ja, 1-10 siis skaalal, et mis me paneme Taanile. Ma pean seda laulu hindama nagu individuaalselt, ma ei saa seda võrrelda ju. Praegu veel ei saa, jah? Jah, veel ei saa, jah. Laulu või kogu või nagu acti ikka kogu tervikut no 2 punkti saab minu poolt 2 punkti jaa, mis asja mina lähen ka mimmandale poole hard to please mina ütlen oma 4 kohe ära 4 8 mina ütlen 7 ma arvan minu oli laul ka päris tugev ja need kõrged noodid ja siuke show lugu nagu mina olen 6 no väga ilus no paneme järgmiseks Norra. Maneskinist rääkisime, siis igades tundub, et see on mingit moodi trend siin. Sorry, aga laulu nimi on ja. Üli catchy. Äkki on jälle see para pastu taipid. Kuule, see meenutab midagi muud ju. Ja. See Max Vana lugu. Jälle mingi Maneskin. Aga vaata, sellel on kohe nagu energiat on minu arust palju rohkem nagu. See outfit on ka sarnane ju. Viie mehed pandi Robert Linnaga lavale lihtsalt. Mingi Harry Stylesi panna või? Funky. On küll tegelikult jah. Okei, see on ikka ääretult mehine ju. See on ikka full hetero ju. Okei. That was a joke, okei. Ägedad tätsokad on tal. Ta ei ole hetero. Ei ole. Ma arvan, et selle üle ei maksa isegi Eurovisiooni puhul juurdleda liiga pikalt, et kellele meeldib või Issand, see oli nagu I want it all, rolling in the deep. Sama. See vunts. Ja. Okei, see on täiega lahe kaader. Cool kaader, jah. Ega eelmisega küll ääretult sarnane. Nagu välimus ja see kaader. Välimus. Ja, aga laulud on ikka erinevad, see täiesti erineva vibe'iga. Jälle kiilakas. See on satisfying asi, mida teha küll kiilas peale. Ma kujutan ette, et hommikujooks oleks sellega päris lahe teha. Selle mingi lahe tempoga. Okei, nii õnnelik. See on tõesti nii armas. Okei, kes sa veel oled? Kus sa tulid? Ja. Eks ole? Keegi sai aru, millest lugu räägib, muidu või? On küll, jah? Miks ta kogu aeg enda munadest kinni võtab? Ma ei saa aru, mis värk sellega on. Aga nagu hoiab. Suured ja rasked äkki. Fair, äkki on tõesti juba raskeks. Okei, mida poosi? No, kuidas teile tundus? No, see meeldis mulle natuke rohkem. Vokaal kandis, bändipoisid olid väga karismaatilised ja šarmikad. No natuke jah, selle solisti riietus meenutas natuke ikkagi seda Maneskini. Ja noh, ma saan aru, et tänapäeval on raske midagi originaalset teha, sest justkui kõik on nagu tehtud, aga tõesti, see oli ikka nagu väga, väga sarnane. Aga jah. Oli küll, vibe osas oli isegi nagu Maneskini fit oli nagu täpselt sama öelda. Nagu ja Maneskini look ja rocki lugu. Et nagu, aga no, jällegi kui midagi on juba toiminud, eks ole, siis nagu... Veits on võib-olla see ka, et aga kes keelab teha rocki ja panna tunked jalga. Muidugi, et kes ikka keelab. Ja, mulle meeldis natukene vähem kui eelmine. Mulle meeldis ka vist natukene vähem. Ja võib-olla on see ka halb märk, et ma hakkasin ikkagi laulu keskel mõtlema ikkagi nagu täiesti teistele teemadele. Et mulle ei jäänud see vahepeale ja. Et sellele passimehele? Võib-olla, jah. et veits läks nagu mõte rändama ka. Kärt, mis sina arvad?
mul on mingi allergia nende lugude suhtes, ma kuulsin nagu mingid 4 snippetit teistest lugudest, mis see lugu meenutas mulle 14 erinevat lugu. Ref oli küll, eks ole, mis sa ütlesid. Ja algus oli ka see riff, ja siis see alguse riff on ka üks vana lugu. Väga sümpaatne, jah. No mina selle loole kindlasti nii palju puid ei paneks. Minu arust Ref oli kindlasti catchy kui esimesel lool. Ehk siis ta on minu arust meeldejäävam lugu. Ma arvan, et sellepärast tal juba võiks minna paremini. Ja teiseks beat oli kuidagi funkim. Ehk siis see lugu mind kõnetas ka natukene rohkem. Aga äkki siis punktid 90-ni. Mina panen ebaoriginaalsuse pärast. Panen 4. Tahtsin ka 4 panna. Panengi. Panengi. No eelmisele ma panin 2, on ju. Nüüd panen 1. Aga no natuke meeldis rohkem. No need bändipoisid olid siuksed šarmikad ja lõbusad. No okei, ma panen 5. Amanda 5 on juba nagu minu 10. Mina panen ka 5. Ma sõidan ka 5-ga. Sa ütlesid, et hea lugu oli. Jaa, aga võrreldes eelmise looga. Ja võrreldes. Selge, järgmine on Prantsusmaa. Ja... Ballaad või? No vaatame kohe. Prantsusmaa kõlab täiega nagu mingi saadeti jälle mingi ballaad. See on nüüd mingi live performance, mitte teist ei olnud. Quand tout s'illumine dans tout Paris, que les rues se vident, je reste ici. J'ai cherché ton amour, ton tout, les faubourgs, je chante tous les jours. Regarde-moi, regarde-toi. Mõnus dramaatiline. Väga prantsusmaalik on see. Ja, väga seda prantsusmaalik. ma nagu mõtlesingi, kui ma ütlesin, et kas tuli mingi ballaad, vaata. Ja. See on nagu klassik, siuke prantsuse ballaadi vibe küll. See harmoonia järgnevus on hästi nendelik. Okei. Väike Netšajeva momente. Ma ei saa mitte midagi aru nagu. Ei saa, jah. See on nagu ühepaja toit mu jaoks praegu nagu. Ma nagu kõik ei sööks, aga võtaks nagu mingi ühe snippeti sealt nagu, mis meeldib. Ma arvan, et Eurokal õige nagu või suurel laval see võib töötada päris hästi. Või võimas lugu olla nagu. Ja. Aga seal tal ei ole 30 tanssi, et seal on tal... Muidugi. Hea point. Tahtsin just öelda, aga kui kõik nüüd visuaalid ja lambid ja siin ei ole vaata peaaegu sittagi. Et eks potentsiaal on meeletu, on ju. Victor Kroon mängib. Teadsid, Victor Kroon mängib viiulit. Kroon, what you doing there? Victor, sina või? Näed? Väga hea. No pane näite talle. No vaata, kui hästi kerib. Kuidas see Prantsusmaa lugu, mis muljed tekitas? No ei. Ei meeldinud, või? Ei meeldinud. Ma arvasin, et mulle meeldib väga, kui tegelikult klassikalist tehnikat kasutatakse, aga see kuidagi segunemine oli kuidagi pingutatud ja kuidagi ebanaturaalne minu jaoks. Mingi hetk muutus isegi nagu naljakaks, mis vist ei olnud taotluslik, aga kui need tagidas mehed seal seda viiulit seal saagisid ja see kõik... Natuke liiga palju klišeed. Ja minu jaoks oligi see nagu ühepaja toit, vaata, et ma enamus jätaks nagu alles, aga nokiks sealt liha välja, vaata. Et no midagi meeldis selles. Mis sulle meeldis sealt siis? Tead, mulle meeldis algus, näiteks algus oli siuke päris hea ja see mingid need kohad just täpselt, aga ülejäänud ei. Mina panen 2. Nii, teised? 3. Oota, panen kiirelt 3, Kärt ka 3. Mina panen julge 7 siia. Mulle meeldis see...
tähendab, ühe asja ma ütlen kohe ära, see oli nagu ikkagi video, vaata, et me ei näinud seda nagu justkui laivis, on ju, ilmselgelt tantsijaid oli seal kõvasti rohkem, aga ma kujutan ette, et laval see võiks olla nagu ülivõimas ja minu arust hea nagu eurolugu ongi see, mis on nagu, no tekitab mul seda kuuspampe põhimõtteliselt, kui on nagu võimas vokaal ja hästi kerib ja et mulle see ikkagi pigem meeldis. Mina näen ka potentsiaali selles loos, ma panen 6 sellele. Fun fact on see, et seda lugu ennustatakse Eurovisioonil 2. kohale lausa. Jah. Et päris kõrgele kohale. Jah, eks ole, et päris põnev. No eks näeme, kuidas see laivis siis mõjub. Jaa, absoluutselt jah. Järgmisena on meie ees Kreeka. See ei ole üks seksikas naine teie arvates. Väga seksikas naine, jah. See on see, mis ma näen, kui maineid teen. See natuke kõlab nagu see Gangnam Style. Viskab veits seda Soome poissi või? Mulle meeldib see... Cha-cha poissi või? Ei. See on ju see Gangnam Style ju. Veits Gangnam Style'i vibe on küll, jah. Turvamehed, vend varastab Eesti ideid. See on nagu see Fuego, aga nagu mehe versioon või? See on ehtne nagu see, kes see Gangnam Style'i ju laulis. Mis see artist? PSI. Nagu täpselt oleks siuke... Natuke kiirem lugu on, aga... Ega tal oli see mingi teine lugu ka sellel Psiil, nagu seda Kore on haige. Siis me läheme vangi. Jah. Nagu pirvendama silmes. On tripi on küll, jah. Mulle hakkab veits paha sellest, jah. Nüüd võib vaesed epilepsia nagu kannetanud aastad. Veits on epilepsia vibe küll, jah. Ja see ei saa jälle läbi. See lugu võiks tõesti läbi saada. Tundub nagu veniks ja midagi on, jah. Prillid maha muidugi. Oot. Ja nüüd on poole peale. Νιώθω πως θα καταφέρω να προσφέρω μη μας λείψει κάτι ξανά. Πες με μαμά. Ta oskab laulda. What? Kus mina mõtlesin ka, et ta lihtsalt full nagu showmees, aga jah. Σένα πολλά σπίτια μάτια και εξοχικά. Βέβαια, αν κερδίσω. Whatever, κατάλαβες. Οπότε... Ja tagasi refi juurde, väga hea. Aga see ref kerib või? Georg. Et kas kerib või? Mulle tundub, et Georgil kerib. Ei, nagu, kui sa nagu nüüd siin lõpus, ma olin nagu hea, aga see võib-olla sellest, et ma teadsin, et see saab läbi. Kreeka, Ferto, tunded, küsimärk. No ikkagi pettumus. No mulle meeldib, kui kasutatakse Eurovisioonil vaata neid, kuidas öelda siis, need rahvuslikke neid meloodiaid või nagu Kreeka sageli kasutab ja just ja nagu Türgi sageli teeb seda. Tegelikult mulle see meeldib, aga jah, see lugu üldse ei kerinud. Loo puhul veits nagu hakkas nagu paha, jah. Nagu liiga pikaks ka kuidagi läks ja ma ei saanud sellest mingi mood switchist nagu aru, et vahepeal mingi ballaadi, mingi moment nagu, ma ei tea, ei matchinud minu jaoks üldse. Ja teeme mingi suvalise bridži sinna. Natuke nagu, kui see paneks selle nagu loo nagu loosse, see on umbes see, et teeme aineid, aga tegelikult ained on väga halvad. Mingi siuke asi nagu ja nagu üldse ei kerinud, ma juba nagu ma mõtlesin, et ma panen 0, ma ei saa siia rohkem panna nagu. Jaa, 3 minutit pole ammu nii pikk olnud. Täpselt. 1, minu poolt ka 1. 2 minu poolt. Ja nüüd sa ütled, et seda ennustatakse võitjaks. Mina ka midagi kõrget selle kindlasti. Minu eest on alati väga lahe, kui on mingid süksed rahvavennad laval, vaata, kes võib-olla enda nagu hääletalendiga näiteks ei võlu südameid, on ju. Aga see esinemine, kui selle läheb hästi, jah, siis ma ei ole õnnelik. Ehk siis ma panen ka 2. Ma panen 2. Jamie? 0. Võib panna 0 või? Jah, ikka.
ma võin ühe ka panna, kui see on mingi kõige madalam hinne, mis võimalik on. Jällegi fun fact, et seda lugu ennustatakse 5. Eurovisioonil. Öelgu, mis nad meie loo kohta, mis nad tahavad, aga meie lugu on ikka parem kui see lugu. Nõus. Ma olen nagu närvi juba natuke nagu. Meie lugu on parem. Ma olen närvi praegu. Ma olen nii kuri praegu. Vaatame meie hea Põhjanaaber. Teadsid. Ei, tegelikult Rootsi. Ei, tegelikult. Sorry. Ma panen enne, paneme Soome. Paneme meile Soome. Suomi. Britney Mike. Tere. How you doing? Never mind. Miks? Miten tunteet vois jäädä? Ja oleme aastas. Mul on goosebumps. Ja oleme aastas 2006. Okei, huvitav. Casanova. Lahe see kuradi rekvisid või? See on nagu see pihisaab, see vaata. Ja pihikambri raken, jah. Pihipink. Ta nagu räägibki. Tundis mul. Erika Vikman läks viiuli peale. Mõtta kohe. Ja, põhimõtteliselt jah. Ossa. Kus ta kulmud on? Kas sa ei tea, et see on moes või? No, sorry. Okei. Nüüd me hakkame rääkima. Vaata, kui palju võimalusi ümber selle kuradi pihikambri seti nagu mängida, vaata. Nagu üli hästi utiliseeritud. Ja see on nii tugev rekvisit. Sümbol, jah. Ja sümbol, jah. Ma meeldib, et on mikri pand viiuli külge. See on päris äge praegu. Polegi sükest püro näinud, ausalt öeldes. Pihipink läks põlema. Ei! Ma nagu näen, kuidas on nagu mingi iga leek on 60 tonni nagu. Raha seal lihtsalt, jah. Üli äge on näha, sest see on nagu 0-100 nagu terve loo vältel nagu mingi lugu räägitakse, et see mõjub nagu täiega hästi. Ja storyline on paigas, aga duetiga saab mängida ka kohe, vaata. No jah. Mis piitsa. Otsa, kui dramaatiline. Ei, mulle meeldib. Okei, super! Oi. Tead, ma pean ütlema, on 12-13 aastat terve elu viiulit mänginud ja ma lihtsalt armastan nagu nii hästi esiteks kirjutatud viiulipartii, nii nagu, ta on nagu, kõik on klišee, aga see ei ole nagu see rõve klišee. See on see klišee, mida ma nagu sööks tegelikult hommikuks söögiks. Mulle meeldis, sõbral, mulle meeldis. Ja selles loos oli tõesti midagi väga 2006 või nagu midagi selles shows, aga see üldse ei häirinud, et ajast ja arust, vaid just see, et vana hea Eurovisioon, selline, sellepärast mulle see võistlus meeldib, et see on nii dramaatiline ja kui iga lugu on nii nagu oma mingi story'ga ja nagu just, et on nagu naljakas, aga see kuidagi toimis, et ma olin küll väga hooked. No see telenovela armastus minus on jõudnud Eurovisioonile, seega ma pean ütlema, et mulle ka meeldis, kuigi ma ei paneks seda playlisti ja ma ei vaataks seda nagu hommiku ja õhtusöögiks, aga ometigi selles oli nagu siuke, et võeti konks, võeti must kinni ja ma olin hooked terve aeg, et 3 minutit oli väga lühike aeg praegu. See lugu läks tõesti väga kiirelt võrreldes teiste lugudega. Ja, nagu ma olen seda paar korda kuulanud, seda lugu ka juba varasemalt niimoodi lihtsalt juhuslikult ja nüüd praegu peale seda kuulamist ma täitsa juba paneks playlisti, ma olengi juba kuulanud ka, nagu ikka see nagu see kuidagi hittis praegu. Vaata, ta laulis soome keeles, aga ma olin nagu kaasas või nagu sain aru just kui millest ta laulab. Ja, sest see storyline oli nagu selle visuaaliga nii hästi vaata edastatud. Sellepärast, et muusika ongi üks ühine keel. See on nagu nice selles mõttes,
et ei pea, et ongi omakeelse lauluga vaata ja samas nagu tundub meile nagu äge. Et see on äge. Ei pea Eesti laulule, ei pea ka ainult ingliskeelse looga minema, vaata, et ongi nagu, see on mingi tore trend, et nii-öelda muukeelsed laulud on nagu hittivad ka. Aga hea point siiani tegelikult on ju kõik laulud on siis nagu omakeelsed neile. Aga jah, siin story'le on väga tugev ja mingid efektid, mida ma ei olnud ka tegelikult varem näinud, mis mulle mõjusid väga hästi. Ja ma isegi ei oska öelda, miks see laul on nagu hea, aga üks sain 2 korda laulu jooksul oli, tundsin goosebumppid tulevad ja keha peab kuulama. Ehk siis kindlalt siia on kõige tugevam nendest. Aga asume siis punktide juurde. Ma ei tea, mis siit veel tuleb, aga tead, ma annan siukest tugeva 9. Mina ka 9. Ma nii held ei ole. Tead, ma ütlen 8. Vot. Ma ütlen 2. 2 või? 2? Ei, ma ütlen 8. Ma olin korraks mingi, miks valetad või millega me tegeleme siin praegu? Ma sõidan 9-ga. Let's go. Nii, ja viimane, mis me täna vaatame, on Romeo ja Julia. Romeo ja Julia, hakkame. Siis kui ma... See oleks tore, eks ole. 10 points. No nii. Ja see on nüüd ingliskeelne lugu. Vot seda ma olen näinud. Rootsi. Issand. Ma ei näe ta silmi. Kas ta läks mööda natuke? Okei. Kui mul oli siuke tunne, et midagi oli off korra. Sweden. No, kas need ripsmepikendused peavad olema? Et peavad nii pikad olema. Ma ei näe ta silmi. Ja. Et silmad lähevad peitu nende pikendustega. Ma näen, et Räna tuleb sealt. Ja, on. Koroonamask ja. Let's go. Laserid on alati äge. Laserid on nice. Vana ja Base Hunter. Okei, tugevalt oma žanris nagu. No see on hea. See on kindlalt minu playlisti lugu. Disaster. Laserid toimivad aga minu arust Eesti laulul ei ole nagu pea kordagi suudetud lasereid õigesti kuidagi teha, et see mõjuks nagu super mingi efektselt. Mina vaidleks vastu vist. Ann-Marleni küll. Ann-Marleni omale küll. Seal oli nagu nii palju potentsiaali rohkem. Oli või? Vaat seda. Nagu see nagu... Tead, miks see on äge või? See on saalis vaatajale veel ägedam. Sest mõned numbrid on ainult tele peale ehitatud, vaata. Let's go. Okei, fine. Võib-olla midagi sellist tõesti. Külmal ei olnud. Kõrgelt laulab. Tahaks tantsija olla seal. Nii klassik, see oli... See ei olnud mingi kuradi Sofia laul ei olnud nagu. Jah, põhimõtteliselt küll, jah. Väga. Ja, oli küll, jah. Davai, get ready. What the fuck? Classic! Noh. What? See oli äge. See oli cool. See oli ülihea efekt. Fuck. Vaata, vaatas prille või? Ai, ta Meil oli tuttav. Sorry. Mask läks silmadette lihtsalt suumaski. Et aplausi väärt kohe kärdid ka. Ei, ma ei tea, võib-olla ma olen lihtsalt ära väsinud, aga ilmselt lood lähevad järjest paremaks. Jaa. Vaata, see on juba see, et mitmes drink sul on, vaata. Ei, see belief. Kõik läheb veel paremaks. Ja kuidas see siis, ma saan aru, et meeldis teile, noored? No see otseselt nagu väga ei puudutanud mind. Ütleme niimoodi. Sügavamal tasemel. Ja no see hääl oli ka vahepeal nagu piiri peal ja nagu tema see tämber tegelikult väga ei ole minu tassike teed, ta oli nagu siuke kile ja siuke natuke siuke, et kui kaua peaks kuulama teda, siis hakkaks närvidele käima. Aga see lugu, mulle see Räna nagu meeldis, et teised osad olid ikka kehvemad kui see.
Minus on ka kindlasti tükike ossi ja mingi osa minust väga naudib sükast muusikat ka. Ei saa rohkem midagi olla. Vot minus seda ossi ei ole. Ma ei saa sellest muusikast väga mitte nagu aru, aga ma ei naudi seda lihtsalt nii hullult. Mul hakkab närvidega käima see, ma olen nagu mu ema, ma siin tümakas, vaata. See on liiga palju vahepeal. Vaiba kloppimine. See on mingi vaiba kloppimine. Ja lihtsalt ongi see, et see hääl, ma olen sinuga nõus, et kui ma seda teist korda kuulaksin hetkel, ma nagu, mul hakkaks nagu silm veits tõmblema. Ja ma tegelikult ei nautinud, aga lasershow'd kindlasti. See oli väga lahe lahendus. Ja, no ongi Rootsi puhul on alati see, et nad on suht nagu liidrid selles Eurovisiooni maailmas, et nagu Rootsis on kõige tugevamad nagu kuradi show'de, Euroka show lavastajad ka. Ja minu arust see show oli äge, eriti ka see efekt, vaata, ülismart tegelikult nagu, et neil on kogu aeg oli vaata selles laulus, need mustad paarid, vaata. Saate aru, eks ole, nagu siuke letterboxiks kutsutakse. Et kogu aeg nagu mustad ääred, et siuke filmilik, aga siis ongi, et kui siis korra oli see nagu efekt, eks ole. Kus see naine tuli välja raamist nagu? Kus see naine tuli sealt raamist vaata välja, et see mõjus nagu nii tugevalt siin. Nagu see moment. Ja. Need on nagu need AI genetud need videod, mis mul Facebookis mingi kass ulatab sulle klassike teed vaata läbi ekraani. Ja. Et show on cool, jah. Ma usun, et nagu Eurokal, kus on super ju võimalused, valgused, laserid, et ma arvan, et see võib päris kuradi korralik show number tulla. Kas mõni nendest numbritest, mis sa meile näitasid, kas mõni on nagu võitjaks ka ennustatud või? Vot, väga hea, et sa küsisid. Soome on võitjaks ennustatud, jah. See, mis me eelmisena vaatasime. Põlev pihipink. Ja põlev pihipink Soomet ongi ennustatud esimeseks, jah. Tore. See on hea lähedale minna ju. Väga tore. Ma just mõtlesin selle peale, mõtle kui kurb, nagu, kui Soome võidab, siis järgmise aasta Eestilaul võitab, peabki minema reaalselt Soome. Nagu, see on ju tegelikult masendav. Nagu kuidagi... Ei, no nagu sa mõtled... Sa mõtled, et nagu võidad Euroka, ma ei tea, ongi, lähed mingi Austriasse, vaata mingi kuradi Fugazi, kõik on äge, eks ole. Aga... Kaila läheb lihtsalt kuradi üle lahe. Lähed nagu 2 tundi kuradi laevaga. Soome, see tundub nagu nii Ei no peas, et Läti võida. Sest Läti oleks nagu veel masendavam. Aga võib-olla ongi aeg raha nagu hoida kokku. Eurovisioonile minekuga. Ja show on raha panna. Nüüd äkki Soome teeb meil alenust või? Seal on paar voucherit äkki laevas. Aga paneme siia ka punktid ära nüüd. Hindate, jah. Toho 8. Kurat. Väga hea, mina sõidan ka tugeva 8, aga ma küll seda laulmise poolt ei oska väga hinnata, aga see show oli nagu äge. Laserid olid ülikõvad. Nii nunnu. Laserid olid nii loodud. No mina olen ka enda arvates helde, ma panen 6. Mina isegi paneks 4. Ma paneks 5. Vist. See ei ole mu lemmik žanr, aga nagu show oli nice. Show oli nice. No nii, meil on nüüd kõik need 6 numbrit vaadatud, mis meil oli siia välja valitud. Ja nüüd võrdleme siis Kuulbeti ootsidega. Ehk siis rahva hinnanguga versus meie tänane teemasaate edetabel. Ehk siis meie hääletasime esimeseks Soome ja Soome on ka Kuulbeti poolt hääletatud esimeseks. Nii et võitjaga, potentsiaalse võitjaga igatahes panime nagu täkkesseks. Ja võitjaga võtame ühendust. Saadame kirjad huvi. 3. kohale ennustasime meie Taani ja ka rahvas on ennustanud 3. kohale Taani. Mis Taani oli muidu? Taani oli see kõige esimene. See üritus on praegu. See, kes sulle meeldis. See, kes sulle meeldis, jah. Oli tore. Uniseks kasti sees. Mehin uniseks. Mehine uniseks, jaa. Cool beans. Tahad selle lõpu ise võtta? Jah, me siin 4. kohale tuli Norra. Norra oli milline? Mis ei mäleta.
kohe ütlen, see Norra oli see ja. See vend. Ja, Maneskin. Ja. B2. Ja. Okei, sai aru. Now you get it. Kreeka, kelle me jätsime viimasele kohale, eks ole, ja teda seda sama Fertot ennustatakse kõrgemale, kui just see viimane, mis me vaatasime. Rootsi või? Ja. See Rootsi, jah. Rootsi. Esimese koha me panime täppi, nii nagu ülejäänud maailma rahvas, Eesti rahvas. Ja ka 3. koha panime täppi. Nii et Let's go Soome! See ei olegi otseselt see, et kas me tegime midagi õigesti või valesti, vaid lihtsalt põnev teada, et me tunneme rahvaga samamoodi, eks ole. Pulli pärast, mis aastate jooksul, mis on olnud kõige crazy'mad Euroka numbrid, mis teil pähe tulevad, mis teie lemmikud on olnud? Mul on üks lemmik, ta ei ole väga crazy, aga see on see L'Universe. Jaa. See oli väga tugev lugu, see oli Šveitsi lugu minu arust, eks ole? Võimalik. Lemmik. See oli Šveits või aus? Ei olnud Austria. Minu arust oli Switzerland ja tal oli väga tugev lugu, aga ta failis nagu show'ga lihtsalt. Ta oleks muidu võitnud, aga ta failis lihtsalt selle show'ga. Tegi liiga seda kuradi ekspressiivset gay shit'i, aga jah. Mina pean tooma välja selle, et aastal, kui läks Leto Svet meid esindama, mina nutsin kodus. Põhjus väga lihtne, sest et ma olen tänase päevani Iiris Vesiku väga suur fänn ja Iiris Vesik sai teise koha. Niimoodi, et Vesik It's a nice cold story ei saanud Eurovisioonile ja Leto Svet läks Eurovisioonile. See oli minu jaoks üks raske õhtu. Ja ma käisin Iirisega koos kooris ja ma olin vaata see fänn, kes oli ila veits tilkus juba, siis vaatad Iiris siukse praoga vaata ja ta ei saanud Eurovisioonile. Ma olin kurb. Mõt. Ja Tramanda? Neid lugusid on palju, aga üks, mis mulle tuleb meelde, oli üks bänd Love Bugs ja lugu oli Highest Heights ja see oli vist äkki Šveitsi lugu aastal 2006-2007 midagi siukest, et see oli väga kõva. Aga üks tüüp, kes on minu jaoks siuke legendaarne Eurovisiooni mees, on ikkagi Sakis Rouvas, Kreeka staar. Minu meelest tema need 2 lugu on ikka nagu... Mulle tule üldse ette, kellest me räägime praegu. Nad on ikka kena mees. Rääkides kenadest meestest, teate, kes oli minu Eurovisiooni crush pikka aega või? Tiima Pilan. No Tiima Pilan. Ma olin, oh my god. Tiima on ka üks nendest legendaarsetest euromeestest, aga Sakis Rouvas ka. Aleksander Rõbaka siis mainiks ära siin kohal. Aleksander Rõbaki, rääkides Aleksander Rõbakist, tal oli siis võitis, eks ole, Fairy Tale looga aastal, ma ei tea, kui teab. 2009. Ja äkki 2009. Ja võt sellega seoses mul tekkis põnev connection. Minu esimene teledebüüt siis üldse elus oli sellises saates nagu Eesti Talent. Ja see oli siis 2010 kuskil toimus see saade ja ma olin siis umbes süke 8-aastane, 9-aastane ja mul oli ilgelt nagu, no mul oli see, et mul kuradi tahaks nagu lavale vaata, mul oli täiega süke mingi drive sees ja siis tuligi see saade ja ma siis läksingi sinna nagu kandideerima ja ma leidsin selle video ülesse, kus ma laulsin siis Aleksander Rõbaki eestikeelset versiooni sellest samast loost, hellad versioon, aga lihtsalt ma pole ise ka seda vaadanud ausalt öeldes. Oh my god, vaata või? Issud, kui tundu väik. Oi, Tiibu. Ja mida sa meile täna näitad? Kui ma nägin eelmise aasta Eurovisiooni, siis ma tahtsin Aleksander Rõbaki võidulugu, siis ma tahtsin teda kohe järgi teha. Ja nüüd ma siis näitan teile, kuidas ma teda järgi teen. Ma pidanudki sinu eest küsima, et kes sulle lauljatest meeldib ja niimoodi, et väga tubli, hakka peale. Ei, nii armas. Let's go. Mul oli mingi fake viiul, vaata, fake viiul. See ei ole isegi viiul. Ei, no see ei ole obviously viiul. See on siuke vannabi viiul, vaata. Oh god.
kuiga haiget saan. Oi, kui tore ja rõõmus. Nüüd viiulibreik. Oi, Tanelina ja see paps või? Ossa. Oh wow, no nii südikas. Kogu aeg huuled on kogu aeg. Ilge kuradi try hard mode. Oi, aplaus ja kõik. Ja. Kus see toimus? Nii, publik oli väga kaasas. Kaabu viskamine. Kaabus, jah. Mis saal see on, Jaagup? Jõhvi kontserdimaja. Jõhvi. Ei, null närvi ju. No null närvi. Uskumatu nagu, uskumatu. Ma laseks täis ennast sellise asjaga. Nii, aga tead, Ma nägin Karolin see ongi nagu see, et nagu väiksena ei ole seda nagu närvi, lihtsalt sa ei saa aru isegi nagu, mis siin toimub täpselt nagu ma... Näed, kuule, publik tõusis püsti, eks ole, standiga võistud ja Mihkel Raud oli juba siin ja lihtsalt see nagu koomiline, nagu, et juba nagu siis nagu mingi, no mis see on 10 aastat enne Superstaari, eks ole, juba siis nagu Mihkel, no vaatame, mis ta ütles selle peale. Oota. Mulle Aleksandr Rybak ei meeldi. Mulle meeldib Jaagup Tuisk. Let's go! Ma saan midagi aru, kuidas niisugune väga karismaatiline ja sarmikas ja julge 9-aastane poiss suudab Kristiina ja vaatan isegi Valdo ära võluda sellega, et lihtsalt loobib oma kaabut ja puutüki peale viiulimängu ja tegelikult laulab ka päris kenasti. Aga kui ma väidaksin, et ma nüüd kuulsin mingit täiesti enneolematut muusikalist etteastet, siis ma muidugi valetasin. Lõpeta ära, lõpeta ära. Jaa, puu, Mihkel. Ma ei tea, Mihkel, palju sa esinemisoskusest tead, aga suurem osa, mis tema etteastes oli positiivset ja pani kogu selle saali rõkkama, oli just tema esitus, tema rõõmsameelsus ja see kõik, mis tuli tema seest, mitte see, et ta imiteeris seda Rybaki, sellepärast ma ütlesin, mulle meeldib Jaagup Tuisk. Ja sul on õigus, Kristiina, mul ei ole eriti palju aimu sellest, mis moodi laval esinetakse ja mida see tegelikult tähendab. Ma ei saa lihtsalt sitta, mis siin toimub. Kogu terviklikkust, mitte ainult seda, kas... Ma tänan juhtnöörid eest, Kristiina, mida ma pean tegema. Ma tänan. Mulle ei meeldi Mihkel Raud. Mulle meeldib Kristiina. Mis asja? Tuisk saab ühe suure jaa. Minu otsab Jaagup Tuisk sõbraliku ja üsna pisikese ei. Lambist heiter. Jaagup, sa oled võib-olla liiga väike veel selleks, et aru saada, kuidas sul vedas sellega. Sa ei saa midagi aru ju. Et siin kohtunike laua taga on 2 südamlikku inimest. Minu käest saad ka jaa. Vaat ka haike video, eks Kui vanas olid seal? Ma arvan mingi 8-9. 9 oli kirjas. Ja nagu 9-aastane. Ikka pisi. Kuidas sa ütled 9-aastasel lapsele, et see ei olnud mitte midagi? Jah, ma ei Okei, ta pidi mängima mingit kurja kohtunikku võib-olla. Näed, juba siis see oli nagu pre-story minu ja selle Mihkel Raua nagu kuradi elukäigule, eks ole. Nagu noh, et siis oli lihtsalt Superstaari saade, vaata. Ja seal ka Mihkel lihtsalt pani mulle nagu iga saade lihtsalt puid nagu põhimõtteliselt nagu. Ja siis, ei no, nii on. Ma ei ole kunagi Mihklile meeldinud, aga see on okei. Kõigil ei peagi meeldima. Tema ülesanne vist ongi natuke olla ka selline... Muidugi, see on muidugi, ei ma ei ütle, muidugi noh. See on tema nagu see roll selle kohtunikuna seal saates täiega ka. Kuulge, aga äge, ma arvan, et sellega võimegi selle saate kokku tõmmata. Ja loodame, et siis, et Eestil läheb ikkagi Eurokal nagu hästi, noh. Kõigil pöidlad pihku. Milline sinu lemmik oli? Või on sellel Eurovisioonil? Anna siin all kommentaarides kindlasti märku. Lükkame selle kommentaariumi. Huugama normilt. Huugama, ma tean, ma tahtsin seda öelda, aga ma otsisin paremat, aga ei tulnud paremat. Lükkame huugama. Oi, kuulge, aitäh, et te olete nii ägedad ja et hindasite meiega siin ja jahurasite meiega juba teist saadet järjest. Te olete musid ja... Ei jäta hängima, high five! Ava! Tubli töö. Aitäh kutsumast, mis asja, nii tore.
thanks armsad vaatajad, et te meiega siin kaasa mõtlesite ja kaasa hindasite neid Eureka lugusid. Me paneme loosi 40 pakki poolsnäki kartulivahvleid. 40 pakki või? Ja ainuke asi, mis te loosis osalemiseks tegema peate, on lihtsalt jälgima meid Instagramis. Aitäh Beliefile meid turgutavate jookide eest. Neil on uued maitsed, seesama Tropical, Citrusema, mis on ilma kafeiinita ja ka draakonivilja maitsed, seega kindlasti proovige neid, need on tõesti head. Ja suur aitäh ka poolsnäkile Manchi eest. Neil on samuti uued maitsed. Aitäh ka meie suurele toetajale Coolbetile, kelle platvormi kaudu saate ka oma lemmiku poolt Eurovisioonil siis mitte hääletada, aga tema peale panustada. Ja aitäh ka Photopoint Rendile meie tänase setupi eest. Neilt saab superhäid kaameraid ja objektiive, nii et vaadake meid ka Spotify's ja muudel teemakanalitel nagu TikTok ja Instagram. Me toodame päris retsilt normi contenti seal. Yes sir! Ja mis seal ikka? Uute teemadeni. Ciao! Teema out!